Aro etu piche te moi apni khan ke kobo, yate choto olop enika ase de. Hoile bi etu tu eku bia issue nai. Aro etu piche te piche la bi olop choto moto yate scratch ase de. Hello guys, once again welcome back to my channel. First of all, apni khan la Isor ke dhanyabad di ase. Aro guys, apni khan kunba manu moi la YouTube channel te notun thakishe koile subscribe kuri dibi aro like share kuri dibi koi kena apni khan ke request kuri ase. Aro aji loi kena aha tu phone aro ekta update kuri dibole ase. Apni khan kunba manu interest thakishe koile tu ami ke call kuri kena huda hudi kuribole paribo koi kena apni khan ke etu koi di ase. Aro aji loi kena aha tu apni khan poila sai lobi. Phone la back panel khan tu pura bhal condition ase. Olop choto moto scratch nohoile tu bishi bhal condition ase. Apni khan sabole paribo. Aro etu piche te etu display tu moi change kuri dishe. Display bi eku bhanga sanga nai, ekdum bhal condition ase. Niche la yate olop side te etu display nohoi, etu cover tu olop bhangi na ase de, choto, ekdum choto ase de. Aro etu piche te etu la tu Type C nohoi de. Aro side side te bi eku bhanga sanga nai, ekdum bhal condition ase de. Etu side phale bi de, yate earpiece la yate thakibo, ephale bi enika thakibo, same khali etu ase de. Aro etu phone la tu moi apni khan ke koi dibo. Phone tu etu la tu RAM tu 4 GB aro 64. Battery la backup tu 5000 ase. Aro etu piche te etu laga camera bi moi apni khan ke koi dibo. Camera la khule te tu apni khan sabole paribo. Camera la khule te tu etu back side la ase de. Phone tu phone video kura ase, enika hobo de. Aro front side la camera bi apni khan ke dikhai dibo. Front side la camera bi enika ase de, apni khan sabole paribo de. Ami khan phone tu yate tu etia tak tu bhal condition ase, eku problem issue nai. Aro use kura la bi eku ami khan enika hang seng tu namare, etia tak tu bhal pa use kuribo pari ase, apni khan sabole paribo. Back side aro etu khan sob thik thak ase de. Net cholabole bi ekdum bhal condition ase de. Ami etia apni khan ke koi dibo, etu price tu kiman ase koile, only 3000 aro slightly negotiable. Ami etu phone time time te ena update kuri dibo. Apni khan interest thakishe koile tu ami call kuri kena huda hudi kuribole paribo. Moi la number tu screen te thakibo aro link thakibo. Tate para moi ke call kuri kena huda hudi kuribole paribo. Aro moi apni khan ke aro kobole mon thaka tu, kunba manu moi la YouTube channel te notun thakishe koile subscribe kuri dibi, like, share kuri dibi koi kena apni khan ke koi di ase. Aji tu yate para ending kuribo, next video te ami khan log kuribo. Till then and take care, stay safe. Bye bye.